Let me welcome you to yet another episode of The Citizen. Conversations that matter, coming to you from our studios inside the prestigious Hotel Amaryllis in the city of Blantyre. Ine ndi nzika yodalirika Rodwell Lumbe wa Deft Media Malawi. Ndipo mlendo wathu lero ndi Deborah Akapatuka DK, amene ndi mtsikana amene amachita ntchito yoyendayenda, ena nkumati hule, amene tikhale tikukambirana naye, tikufotokozerana naye kuti kodi business yake imayenda bwanji. Ndikulandire, DK. Zikomo kwambiri. Sure ndithu. Tatiuza, wakulira kuti, ndipo usanayambe ntchito imeneyi moyo wako unali bwanji? Ine ndakulira kuntcheu wa Sinzani. Chabwino. Ndisanayambe ntchito imeneyi ndinali wokwatira, ndinali pa banja. Chabwino. Ntchito inayamba chifukwa chosiyana ndi mamunanga. Oho. Chabwino. Muli ndi makolo? E, makolo ndinawo amodzi. Amadziwa za ntchito imeneyi? Amadziwa. Chabwino. Tangoti fotokozerani kuti kodi mutasiyana ndi mamuna wanu zinakhala bwanji? Munakhala pa banja nthawi itali bwanji, ndipo mutasiyana zinakhala bwanji kuti mpakana mufike poti khangati ine ndiyambe kugwira ntchito imeneyi? Okay. Ndi mamunanga inakhala banja zaka 2 ndi hafu. Chabwino. E, ndi ntchito yanga kuti ndiyambe ni nzanga Tamandani, timacheza limodzi, kumacheza kumacheza, timakonda naye kwambiri, timagwirizana naye. Chabwino. E, iye akakhala m'mavuto nenso ndimakhala ndi m'mavuto. Ndiye napeza kuti iye kwawo nthawi imene anamuthamangisa. Ndiye titasowa pokhala, ine sindinkasowa pokhala, mafaka nzanga ankasowa pokhala. Ndiye ndimafuna nzanga akhale pani, apeze pokhala. E, pamene ndinapeza kuti tagumizana zathu wina wake anatitanisa kwa akamba ku studio. Timakhala manyumba akuseri kuja. Tamba kukhala umene kuja, kukhala umene kuja, pamene namba chani mpaka na lero. Chabwino. Mwagwira ntchito imeneyi kwa nthawi yochuluka bwanji kufika? Chaka chimodzi ndi hafu. Chabwino. Malonda mkutsatsa, umadzigulitsa bwanji, DK? Ndimazigulitsa kusamba, kuoneka bwino, kuvala kuchapa, kuvala zochapa. Chabwino. Magwira ntchito usiku okhaokha kapena masana okha kapena masana ndi usiku? Nthawi yonse, mamawa, masana, usiku. Oho. Mmakhala ndi tsiku la off kapena? Tilibe off. Off timatipasa tokha tikafuna. Chabwino. Ndiwe hule osiyana bwanji ndi ena onse mBlantyre muno, kapena kuti customer asankhe iweyo chifukwa chani kusiya atsikana ena? Customer usampange chiponge, customer usambere. Oho. Eya, ukamkhatusi umene wacheza naye bwino, kuti abwere tsiku lina amadza kutenganso fa wacheza naye bwino, sunampange chipongwe. Oho. Kusonyeza kuti muli ndi anthu ndithu oti amabwerabwera, oti akabwerebwere inde ndithu. Sinkhani imeneyo. Oho. Moti kubwera lero, tsiku linanso kudzabweranso chifukwa choti mudacheza bwino tsiku lina. Chabwino. Mumachaja ndalama zingati, ndipo mumachaja nthawi yochuluka bwanji, ma hours kapena masiku zimakhala bwanji? Okay, short time, ndikanthawi kochepa. Oho. Ka 3 minutes. Oh. 3 minutes? Ndi ndalama zingati? 5000. Oho. Kuposera pamenepo? Akhoti mwina kuti munthu ake timautiona ndi anthu ake kuti awawawa kuti ndauze mtengo iyi, ena amanenerera. Amatha kuyamba unditene short time. Akanenerera 8 5, last makhala pa 5. Short time likapanga kugona nene 30, akanenera 20 limapita. Kugona usiku 30,000? Anthu amapereka ndalama? Amapereka ndalama. Amatha kuthekanso kuti mwina amene wandapa banja achoka kunyumba kwawo koma kudzagona kulungu kwanu, pereka 30,000. Chabwino. Ndi zipangizo zanji zimene zivute zitani, ngati mtsikana woyendayenda umayenera kukhala nazo ndi chani kwenikweni, chimene muona kuti pa business yanga na izi zokha ndikhale nazo? Pa business athu limene tikhale ndi zophoda. Chabwino. Friday ine iliyonse titsitsere mutu, tamanga mwa clean, tizisamba, kuchapa. Chabwino. Mapantiso azikhala clean, kuti mamuna ukamamuvulira zoti azisiyanisa. Pali maya. Pa tsiku mwina mmatha kugona ndi anthu angati, ngati mungatchule? Zimatengera ndi mmene kulili, olo atatu olo four. Tsiku limodzi? Osamva kuwawa? Hayi, kunazolowera. Wo, chabwino. Business ikayenda mwina mmatha kupanga ndalama zingati? Olo 40 50 makwana pa tsiku. 50,000 pa tsiku. Kwenda kuti imene ndi business yodyetsa Ndi bwino. business yodyetsa bwinotu. Chabwino. Mwafika pamowa, mumadziwa bwanji kuti uyu akhoza kukhala customer wathu? Zimakhala bwanji kuti mpakana mufike kuti mwakapezeka ku room? Zimatani? Iyeyo Oho. ndamene amamba kutiyankhula. Amabwera yekha? Amabwera yekha. Inu mmadzigulitsa-gulitsa kapena mmakamuzungulira zungulira kapena yekha ungobwera basi? Ife timapanga zomwe timadziwa basi. Oho. Eh. Iye nkukuyankhulani, mupita paseni. Chabwino. Ndi anthu makamaka ooneka motani amene amakhala makastomala anu, kapena ndi wina aliyense? Wina aliyense. Amatha kubwera wina Amatha aliyense? kubwera. Oho. Inu Inu mmangoona kuti koma awa amene akuonekera mwina tichaje ndalama mwakuti, awa tichaje ndalama motere. Chabwino. Mumayenera kumwa kapena muli sober chonchi zimatha? Timamwa, timayenera kumwa. Mayenera kumwa? Muli sober sizingatheka? Tili sober zikhozo zimatheka, komano Zimatheka. ba timayenera kumwa fa kumene timapezeka kuno kumowa. Chabwino. Muli zokoma zanji mu business ya uhule? Chilichonse chimakhala ndipo koma ndipo ipita pake. Chabwino. Eh, fe business athu muli zokoma fa timakhala ndalama daily, timapeza ndalama. Oho. Komanso ntchito imene ija ndi 50-50 fani moyo fa timakumana anthu osiyanasiyana. Oho. Sitimazoti awa ni ndani, awa ndani, akati tani, akati panga chani. Timangopumikira somu basi. Koma zokoma zimene zilimo ndi ndalama, muti mukhoza kutitsimikizira pano kuti ndalama zimapezeka mu business? Inde, kwambiri. Chabwino. Inu mumagwirira ntchitoyi chifukwa cha ndalamazo zimene mumapezazo kapena chifukwa ndiyonjoyetsa chabe? Okay, ine ndimagwirira ntchito fa ndimafuna ndalamayo. Oho. Kani ndi ndalamayo? Nkhani ni ndalamayo. Chabwino. Mumakhala pa rent kapena zimakhala bwanji? Ndimakhala pa rent. Mumakhala pa rent, malipira rent, madzi, magetsi. Koma zimatheka zimenezi ndi ndalama zimenezi? Zimatheka kwambiriso, kumposaso apa banjayo. Oho. Chabwino. Akuterotu DK, tipite kaye ku break. Musachoke inu, mukhale pomwepo chifukwa we will be right back in a moment. Welcome back to this episode of The Citizen, where today we are talking to Deborah Kapatuka DK, a full-time sex worker in the city of Blantyre. Tipitirize kucheza kwathu, Deborah. Ndithu. Mtsikana amene wakhala akulakalaka atakhala hule ngatiwe apange chani? Pano pa zinthu zavuta kwambiri. Amene akulakalaka kukhala hule nthawi inoyi asapange zimenezo. Oho. Dziko lavuta, komanso ndalama yavuta, mabalamu simukuyenda bwino, muchitika zinthu zosiyanasiyana daily nthawi ina iliyonse. Oho. Osati mukungotetezera msika kuti musachuluke? Ayi. Oho. Koma asachite zimenezo? Asapange zimenezo. Chifukwa kunja kwavuta, mukutero. Mungalangize zotani amene ayamba kale, ayamba kumene koma ayamba kale? Malangizo anu kwa atsikana otero ndoyani? Poti ayamba kale, sindingalese kuti ayi asiyese fo sangatani, amati mbuzi kalawa za mchere sangasiye. Koma ndinji zanga ndoti asamale. Oho. Azizitereza pa yokha. Chabwino. Mu ntchito yanu mumakumana ndi anthu osiyanasiyana monga mwanenera. Amakuchitani treat bwanji makasitomala anu? Pala anthu ena amachitira treat bwino, nifenso mendo zoti ei, koma ujayi sangabwereso. Eh, ayi, ndacheza Kuti bwino. pali makasitomala ena ndithu okuti nawonso akamachoka inunso mali uyu atabweranso mawa. Oho. Kuli kucheza nawo bwino. Chabwino. Ena? Pali ena achipongwe. Oho. Okuti tsiku lina mmathokana bwino? Eya, kukana bwinobwino. Ndimafuna ndifunse pamenepo kuti kodi mumakana, mumatha kukana anthu ena? Zimakhala bwanji kuti Timakana. Kuti mumukane kuti ayiwe ayi kapena iwe eya, zimakhala bwanji? Mumasiyanitsa chani kwenikweni? Pena timakana chifukwa chona zoti mitengo imasiyana, mtengo umene walira uyu ndi umene wavomera uyu makhala osiyana, ndi timapita kwa mtengo umene tamva nawo bwinoyo. Oho. Eh, ndi timamuza kuti ayiwe ayi. Ndalama zachita. Chabwino. Mumadziteteza bwanji pa ntchito yanu? Kuziteteza kwake ngati? Mukamagona ndi anthuwa, komanso pena zimachitika usiku izi, mumadziteteza mosiyanasiyana, mumadziteteza motani? Okay, tikamagona nawo timaweza zisangozidza. Chabwino. Ndipo ntchito yathu ndayo usiku, timayenda usiku. Ife timangoziwa zokha kuti famala amene timapita kuti matani kodi timadziwa. Timadziwa. Timadziwa tingapita uku, ndikapanga apa, zindiyendera chani, ziyendera bwino, ndibwere chimene natani kuno nabwerera. Chabwino. Mukachitidwa chipongwe zimakhala mumapita kuti, mumakanena kwa ndani? Okay, tili ndi ufulu, tili ndi bungwe la Pakachete. Oho, mumapita kumeneko? Timapita kumeneko. Amakuthandiza? Amatithandizanso kwambiri. Chabwino. Apolisi amakuthandizani kapena amakuthirizani bwanji inu? Pakachete panopangana ndi apolisi, ife timatikakanena kumeneko. Munthuyo ngati tikumziwa kapena munthu ngati amaonekaoneka ngati munthu yoti namuloweza, apanga zimene ndi apolisi, mpana munthu amagwidwa, amapanga, amabweza ndalama chipongwe chimene anapanga, kana kutani, kana kutani, iyo samakulipira ngati sakwanisa uchecheri. Zimatha kutheka kuti anthu abwera kuchita nawo business nkukusiyana osakulipirani? Eh, zimathekanso nthawi zonseso. Mumatani zikatero? Ena amankhanda achipongwe, akutenga bwinobwino, mugwirizana mtengo bwinobwino, mupita ku room. Ku room kuja mucheza, mukangocheza amapeza kuti amba kulengera, ndipo mphamvu za amayi ife ndi azibambo zimakhala zotani, zosiyana. Amapeza kuti anyamuka matani. Mapita. Olo transport sosakusira ku room, ndoti wapasi nendayendapo pasi. Wo. Munthu atantha ku room. Usiku? Mitunda italiitali? Italiitali. Tangoyerekezani mwini. Kwa Gadafi. Kwa Gadafi? Gadafi. Kwakameza kuti? Ndayendapo apasi, ndichoka kumene kuja usiku. Kupita? Kuchilimba. Kupita kuchilimba usiku? Usiku. Chifukwa chokuti munthu sanakupatseni mm. transport, sanakulipireni. Chabwino, muli zokhoma zanji muhule kupatula zimene mwanenazi? Zina ndi zotani? Okay, muhule muli zokhoma, fatima kumana anthu osiyanasiyana. Mene ndanena kale, ena amakhala abwino, ena amakhala oyipa. Pene ena ukakhala uli nawo angokulengera iwe, mwakuti ambe kumenya mepaja chani. Oh, kumenyedwa kumene? Kumenyedwa, timamenyedwa kumene. Muhule muli kumva kwawa kwambiri. Ndipo mahule timamva dikupweteka kwambiri. Koma tsiku lina mupitanso? Tsiku lina tipitanso. Chifukwa chani? Timakhala tikasaka ndalama, komanso timakhala kuti mtima unatani wodi, unazolowera basi. Kodi kwinaku ndi mtima? Chabwino. Nyengo, kutentha kaya kuzizira kaya mvula, zimachita affect motani business yanu? Mvula ndimene imasokoneza malonda kwambiri. Fa anthu ambiri samatuluka chifukwa cha mvula ija. Ndi umatha kupita, kutuluka? Osakapana kubwererako. Kubwerera. Fa amuna kunalibe, sanatuluke. Zimatheka usiku wonse kubwerera opanda kanthu? Zimatheka. Pa wiki so kutheka kubwerera opanda kanthu? Zimatheka, anthu akupulula mpana wiki. Chabwino. Kodi tifunse kuti aliyense pa ntchito yake amakhala ndi kulakalaka kopita chitsogolo? Mukamagwira ntchito umakhala ndi loto kuti aine imafuna ntchito ndikugwira ntafika apa. Umafuna kuti adzafika nayo pati ntchito yako ndike? Ine ntchito yanga ndi maganizo anga, zomwe ndikufuna ndikupangazo, ine ndimafuna business, ndizipanga business. Yosiyana ndi imeneyi? Mausiyana. Kapena ndi yomweyi? Ya, yosati yomweyi, ine yosiyana ndi imene mapangayo. Ndi mwachidule uku musaka mpamba, kuti mukapeza mpamba muyambe business? Chabwino. Society, madera amene timakhala, imakuonani bwanji anthu ngati inu oyendayenda? Okay, timanyozedwa, timayankhulidwa zipongwe. Chabwino. Koma samadziwa kuti aliyense usiku ulonse kumayitika zosiyanasiyana. Kama tayankhula chipongwe fokefe, ntchito yathu timaonesera, koma aliyense ali ndi ntchito yake yoyipa, ndipo palibe wabwino pa dziko lapansi pano. Koma ifake ife timanyozeka, ifake ife ntchito yathu timatani kodi, timaonekera, kapena amatiudza kuti awa ndakuti amayenda m'mabala, amapanga zakuti, amatani, koma ifeyo ndife anthu ngati tani, ngati iwo, asapange choncho. Chabwino. Kodi mumapatsidwa nawo mwayi ngati munthu wina aliyense pa chitukuko cha dziko kapena pa zochitika zosiyanasiyana? Chilichonse timakhala ngati basi fa Malawi, timapasidwa chilichonse, timapangidwa chilichonse. Simusalidwa? Ayi. Chabwino. Kodi hule ali ndi kuthekera kosintha zinthu mdera lake? Eya. Mukukhulupirira zimenezi? Chabwino. Tiwuzeniko za tsiku limene pa ntchito yanu mudasangalala kwambiri kuti akoma lero ntchito yanga yandisangalatsa, mudapita ndi chimwemwe kunyumba. Lidali lotani tsiku? Ineyo daily, nthawi yonse timapita ndi chimwemwe, chifawolo ndipulule. Masiku sako maonse. Ngati lero sindinapane ndi kuti mawa sinditani kodi sindipanaso. Ndimakhala ndi chimwemwe nthawi zonse ndikamapita nyumba. Chabwino. Mupane musapane. Ndimavomereza mmene nthawi ili. Muli ndi tsiku limene linali lokhumudwitsa kwambiri pachitani? Eya. Linatani? Tifotokozeni. Zifukwa zimenezi sizifukwa zoti zakuntchito kwangako. Oho, chabwino. Koma uthenga unandipezera kuti ani kuntchito kwangako, ndiye ndi uthenga ndi nthawi imene yoti sindimayiwala mmwe mwanga. Tifotokozereni, chinachitika njani? Okay, ndalandira uthenga ndili kumuwa nditaledzereratunso kuti agogo anga atisiya, angumwalira kutulo. Oh. Ndiye ndokhawa amene andilira mmwe mwanga. Zosakhala. Ndamene madalira kuti ndikayendayenda ndipita kwa ndani. Chabwino. Yeah. Anthu ena akumati amene akupanganso uhule kwambiri ndi azimayi apabanja, mwina atsikana amene akukhala mmakomo mwakwawo. Inu mutipo chani pa nkhani imene? Ndizoona zimene? Ndizoona zimenezo, ndipo anthu amene ajani mahuleso oyipa. Wo, anthu amene ali pakhoma, amene sayendayenda mabala ngati inu, mahule kwa basi. Ko ndi mahule oyipa. Mwaonapo inu akupanga zimene? Ndaonapo. Oho. Chabwino. Ngati munthu, Debora, banja umaliona bwanji? Banja ndilabwino kwambiri. Ndilabwino. Chabwino. Koma zimene zimachitika m'banjamo, zimene zimapangisa kuti anthu azilephera kukhala m'mabanja, koma banja ndi chinthu chabwino. Ngati chani zochitika m'mabanja zoti mpakana mulipange portray kuti banja ndiloyipa, zingati chani? Pala amuna osiyanasiyana, pala akazi osiyanasiyana. Panja pano tikhoza kumaona kuti anthu akusangalala, koma zomwe zikuchitika nyumbamo anthu samadziwa ndi chani. Chabwino. Mwakhalapo pa banja? Inde. Muli ndi ana? Mmodzi. Mmodzi. Mumamusamala ndinu kapena munakamusiya kwina? Ndimamusamala ndekha, koma amakhala kwa mayanga. Ndi wamkulu bwanji? 6 years. 6 years. Koma zovala mmagula? Chilichonse. Zakudya? Chilichonse. Ndalama zake zochokera ku business? Atapezeka munthu oti akukwatire ndiye ungalole? Zikhoza kutengera amene tamvanirana. Oho. Komanso pali chance yoti uthokana nkumapitiriza business yako chimodzimodzi. Ndiwe munthu wosangalala ndi ntchito yako? Ndinganene ndine wosangalala ifuna zoti ndimene mandipezesa ndalama tsiku ndi tsiku, kuti ndizikhala moyo wa tsiku ndi tsiku, ndizioneka chonchi, ndizitani, ndiye ndimasangana ifuna ndimene mandipezesa chilichonse. Oho. Simunambe mwachitapo regret tsiku lina kuti khala ngati mwina ndakakhala osayamba izi? Zimachitika zimenezo, ndimakhala nkumalingalira. Zimakhala kuti nyengo zake ndi zotani zokuchititsani regret, kapena nthawi ndi nthawi basi mangobwera? Kumalingalira kuti zimene ndipanga zikuti ndipanga mpana liti. Akazi fetu tili ngati maluwa. Oho. Kuti tsiku lina mupeza kuti mwakula, mukuyenera mutakhala pansi. Muli ndi mapulani oti mudzasiya izi? Na mapulani ndinawo. Oho. Mafuna chidzachitike mchani kuti mudzasiya? Padzanda ndinakaye poyamba pajo, target yanga ndiyosaka ndalama kuti ndiyambe business, pamene ndizasiye. Nditchulireni koni celebrity mmodzi, kaya public figure, kaya woyimba, kaya ndani, mmodzi amene amakusangalatsa ndipo umafuna utakumana naye maso ndi maso. Lulu. Lulu. Chifukwa chani? Amandiimbira nyimbo zabwino kwambiri. Chabwino. Akutero DK, akuti amafuna atakumana ndi Lulu woyimba. Lulu, nkhani ndimeneyo. Alright, Debbie, ndimafuna ndifunse kuti kodi zimachitika pena kuti tamva kuti mahule amamenyana, kodi inu ndi anthu andewu? Sifa nthande, komano mumoja muluthenga zonsezo zimachitika foma makhala kulamulirani mowawo. Kodi ndi mowa? Sikuti ndinu anthu Ayi. andewu, koma ndi mowa Ndi basi? mowa, ndimwe malamulira. Zimatheka kuti kodi kwabwera mwina kahule kachisodzera kakang'ono, kamatha kulandani amuna? Zimatheka zimene? Akakhala ana osakwana 18 akabwera, tikumathamangisa. Mumathamangitsa chifukwa chani? Sanafike nthawi yamba uhule, ndi ana. Moti mukumatengapo initiative ngati mahule akuluakulu kuti muwathamangitse anawo. Chabwino. Mumatha kukhala nawo inu manambala azibambo oti ali pabanja mmafoni mwanu, oti so mmadziwa kuti awa ali pabanja koma amabwera kwa ine? Simuwayalutsa chifukwa chani anthu amenewa? Ndipo amene akukufunani akukhulupirireni bwanji kuti simuwayalutsa? Nena kale zimatenga mmene tachezerana, komanso zimatenga mmene tamvanirana. Fa munthu akuti tagwirizana, takondana kuti ifeyo ndi kastomala, amanena ndi pabanja nthawi yoti iwe ndiyete zimita mfoni nthawi yakuti akuti, kapena usembe foni ngati ufuna chinthu nditumize preschool ndi flash ndikutani ndikuyimbira. Komanso ndife mahule, tibe nthawi yoti tikasokonezere banja munthu oti watigula business. Oho. Kodi ndekuti zimatheka kuti mukamaliza kucheza kuja tsiku lina pamathaso kukhala mwina kuyankhulana pa foni? Zimatheka? Zimatheka. Ndi mmayankhulana zoti chani? Kupatsana program kapena? Kupatsana program. Ayi, anakupasa chance kuti ngati ulibe kenaka kukhozo nditani. Ukhozo ndiyankhula. Ukhozo ndiyankhula. Kumakhala kuti wakutsegulira khomweyo kuti awo akuuze yekha, ndi mmatha kumuuza kuti kaya mayunitsi ndilibe, nkuwugulirani. Ndekuti akabwera madzachotserana kapena zimatani? Ah, sitimachoseranaso. Kumakhala kungokoma mtima kwake, mwachidule chimakhala ngati chibwezi. Koma inu mumadziwa kuti chibwezi changa ndili nacho kale ndipo ndi mmodzi. Chabwino, mawu anu omaliza a DK kwa mtsikana amene wayamba kale ntchito ya uhule koma ndi wachichepere? Amene ochenjezera ndionena zoti asamale, aziziteteza okha fa azibambo masiku ano alusa. Oho. Adziteteze motani? Aziteteze moti asamale mapleni. Oho. Inu simulola? Ayi. Madziteteza nthawi ina maziteteza iliyonse. Ndiye sibwezi ndili chonchi. Oho. Chabwino, ndimalize kuti mawu anu kwa anthu onse, kwa dziko lonse ndi otani ngati mmodzi amene akuchita bizinesi ya uhule? Mawu anga kwa Malawi ndikuti adzitikondanso ife nanthu ngatiwo, chisakhale chifukwa ife ntchito zathu timazionesera. Aliyense ali ntchito zosiyanasiyana zomwe amazidziwa, sizimakhala kuti zokomera Mulungu ayi. Chabwino. Zimakhala zochimwa, ndi ife ayitenge ngati ife ngati anthu ngatiwo, asamatinyoze, asamatitukwane. Asakusaleni mwina. Asatisale muli monse. Chabwino, ndikuthokoze Debora Akapatuka DK chifukwa cholola kubwera mpulogalamu yathu ya The Citizen nkudzayankhula nafe nkhani zimene anthu ena sangayankhule nafe. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndikuthokozeni Amalawi kuti munali pamenepo kumvetsera ndi kuonera mwachidwi. Kumbukirani, pulogalamu iyi cholinga chake sikuyalutsana, sikukumbana, sikuchititsana manyazi, koma ndikupereka danga kwa Amalawi, kuyankhula zinthu zakukhosi zoyenera kuti Amalawi adziwe. Follow us on social media, subscribe to our YouTube channel, give us feedback by writing to rodwelllumbe@gmail.com. Mkonzi wa programu iyi ndi William Shumba, langa dzina ndi Rodwell Lumbe wa Deft Media Malawi. This is The Citizen, and until next time, tell us your side of the story.